Qarılğaçlar duası. Noman Çelebicihanıñ dünyabaqışını, hayatiy mevanı aks etken ve bunıñnen beraber soñ derece milliy bir eserdir. Bu çöller o qadar da güzel ki! Bilesiñmi, Aqtaş, ocam añlaşılmağan sözlerni ögretti. Ondan da ğayrı, iç bir yañı şey aytmadı. Eh, zaman deseñ zaman! Oqumağa pek avesim. Baqsa, Aqtaş, bu güzellikke bir nazar taşlasañ, onıñ inceliklerini bilmege isteseñ, neler-neler ögrenmek mümkün. Amma ocam er Allahnıñ künü aynı şeyni ögrete. Aydı, kel endi sennen biraz coşayıq. On doquzıncı asırdaki mekteplerde tek Quran dersleri berile edi. İç añlaşılmağan arap tilinde cümlelerniñ ezberlenmesinden ğayrı talebelerniñ başqa bir şeyden haberleri yoq edi. Eski mekteplerde dünyaviy fenler ögrenilmey edi. Qırımtatar tasili yoq derecesine kele edi. Sen bugün derste ne yapacaqsıñ? Daa bilmeyim. Amma oqumağa iç de istemeyim. Balalar, derslerden soñ ne yapacaqmız? Bilmeyim. Belki de oynamağa ketermiz. Doğru. Kim biznen ketecek, dostlarım? Siz bararıñız? Ya sen? Merabañız. Merabañız. Qanı, başlaymız. Tekrarlaymız. Mümkünni. Mümkünni. Mü'minatin. Mü'minatin. Taibatin. Taibatin. Kanitatin. Kanitatin. Saibatin. Saibatin. Ve ebkara. Ve ebkara. Pek yaramay, pek yaramay. Qayda baqasıñ? Hı? Daa bir kere. Başından tekrarlaymız. Başladıq. Mümkünni, mu'minatin, ta'inatin, kânidatin. Daa bir kere. Mümkünni, ağzını aç. Bugünge yeter. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Niayet, bitti bu ders. Ballar, bugün Alla qısmet etse, öyle bir lezetli ötmek aşarıq. Keliñiz mında! O qadar yorula, o qadar boldurasıñ bu mektepten. Eh, bilesiñmi, Amet, Vesima İzat al-Burcnı başlağanda, oca tutayım tilimni on beş kapiknen burğandı. Burğanda da, Bismillâh oqumış ol, dey. Bursa da, qoparsa da, menim tilim kelmedi, kelmeycektir. Bir şey añlamayım. Ne yapayıq, başqa çare yoqtır, ğaliba. Dayanmaq kerektirmiz, amma yazıq. Deñiz nedir? Küneş ne içün qızdıra? O qadar suallerimiz bar. Dünyanı, tabiatnı daa da bilmege ister edim. Amma mektepte bu suallerge cevap tapıp olamaymız. Oca ögretken sözlerniñ ne manası bar, ne tuzu, ne damı. Oldı mektep aqqında laf etmege. Men sizlerge meraqlı bir ikâye aytayım. Zaman zaman ekende, evel zaman ekende, öpük ulema ekende, Qarılğaç qadı ekende, Duvadaq müftiy ekende. Şöyle aytalar ki, daa pek erte zamanlarda memleketni hanlar idare etkenler. Olar esir tutqan, özlerine tabi olğanlarnı savıp suvurğanlar, alay baylıqlarnı cıyğan, yaraşıq saraylarda yaşağanlar. Olar baylıq elde etmek içün biri-birlerinen talaşqan. Kimer vaqıtlarında ise zevq bayramları ötkerip, öz araları at çapuvı yapqan, abadanlıq qazanğanlar. Mına, bol ortalarda şunıñ kibi bir han olğan. Bu han at çapuvında nam qazanmaq maqsadnen özüniñ tecribeli atçısı at saylamağa yibere. Faqır atçı şu qadar Zalım han özüne sadıq olğan hızmetçilerni çağıra ve olarğa. Atçınıñ közlerini çıqarıñız, dep emir ete. Tena, qulan çöllerde sıçrap, mavı çiçekler, mama tekeler üstünde bir qara köpük kibi uçmağa sevem. Atım ince, uzun boynunı uzatır, qulaqlarını qısar, qoşar, çapar, sanki bir qurşun, sanki bir sığın o. Fırıl-fırıl uçqanda saçlarım külte-külte yelpire. Sanki bir tatar tuğı. Böyle vaqıtlarda yüregim öse, qaruvım qat-qat arta. Közlerim qızara, qulaqlarımda yüreklerge qorqu bergen uğultılar eşitile. Çiçekli, qoqullı keniş ovalarğa küneş altın yarıqlarını tökkende, men cavluğımnı bayraq, tobulğımnı qılıç yapmaq, bu güzel yeşil çöllerge qırmızı qanlar tamlatmaq isteyim. Şay, şay, böyle daqqalarda men de eski dedelerim dayın cav qaytarmaq arzu eterdim. On doquzıncı asırnıñ soñu, yigirminci asırnıñ başında yañı usul mektepleri peyda ola, maarif inkişaf etmege başlay. Niayet, dersilik ve kitaplar neşir oluna, cografiya, esap kibi fenler ögretile. Halq içün yañı nefes ve imkânlar açıla. Ruslan, menim babamnıñ dostu, mına bu mektepte o oca olacaq, öylemi? Pek yahşı. Selâm aleyküm, balalar! Aleyküm selâm! Sabalar hayır olsun, nasılsıñız? Yahşımız! Elbette yahşı olacaqsıñız, çünki ne ise siziñ oquvlarıñız başladı, mektebiñiz başlandı. Aslında, mektep çağıñız ömrüñizniñ eñ güzel devri. Men sizlerge ilimniñ qapılarını açacam. Biz sizlernen bir çoq faydalı ve meraqlı bilgilerni elde etecekmiz ve başlaycaqmız biz Seyarelerden ve kürelerden. Yer küresi diger seyarelerge baqqanda pek farqlana. Bu seyarede ayat bar. Bazen oña kök seyare deyler, çünki yerniñ ekseriyeti suvnen tolu. Alimlerniñ aytqanına köre, Yer dört buçuq milliard yıl evel peyda oldı. Bizim yarımadamız da yerimizniñ acayip yerlerinden biri. Bizim topraqlarımızda dünyanıñ küçlü memleketlerinden biri olğan Qırım hanlığı quruldı. Bizim hanlarımız şanlı ükümdarlar olıp, arbiy seferlerde ğalebeler qazanğanlar. Evlâtlarım, bizim topraqlarımız ğayet zengin tarihı ve meşur insanlarnen bellidir. Şimdi ise keliñiz kiçiçik teneffüs alayıq ve raatlanayıq. Qırım hanlığınıñ birinci paytahtı ne edi? Yahya. Bağçasaray. Maşallah, amma yañlış. Eski Qırım. Doğru! Qırımdaki eñ uzun özenniñ adı ne? Amet. Madraq. Yoq, yañlış. Noman. Salğır. Doğru, Noman. Terciman gazetası qaçıncı senesi çıqtı? Selim. 1883 senesi. Maşallah! Daa bir sual. İran seferi devamında Geraylar sülâlesiniñ qaysı bir vekili esirge tüşti? Cemil. Selâmet Geray. Yañlış. Yahya. Sahib Geray. Yañlış. Numan. Adil Geray. Vay maşallah oğluma, aferin, aferin! Noman. Aqtaş! Aqtaş! Mektep ne qadar güzel devir eken, bilesiñmi? Dünyağa yañ kelgen balaçıqlar dayın ağzımıznı açıp diñleymiz, etrafımıznı ögrenemiz. Ne mükemmel dünya eken! Mıqayt, ulaşıqma, yahşımı? Maşallah. Yapqanlarıñız güzeldir, belki, amma akimiyet daa yahşı biledir. Onıñ içün sizge bildirem, büyüklerden emir bar, esap, tarih, cografiya oqutmaq şart degil. Tatar tilinde oqutılğan mektepler qapatılacaq. Qırımtatar tasiliniñ inkişafını er alda havflı körgen çar akimiyeti çoqqa barmay yañı qırımtatar mekteplerini qapatmağa başladı. Milliy maarifke tazelik kirsetken yañı usul mektepleri yasaq etildi. Qardaşlarım, sizge men soñ dersimni de aytayım. Siz baba ve anañıznı, Yaradanıñıznı severseñiz, tatar tilini de seviñiz. Zavallı qarılğaç, oqu, oqu! Soñra seniñ de duañnı oqutmayacaqqa oşaylar, seniñ de küçük, güzel ağzıñnı bağlayacaqlar. Damarlarımdaki qara qanlar köpüre. Közlerim qarara. Qulaqlarımda yüreklerge qorqu bergen uğultılar eşitem. Men şimdi urmaq, devirmek, ezmek, yeñmek. Mektepniñ qapısını astıqları ağır. Qara kilitni qoparmaq, atmaq isteyim. Qoparmaq boynumnıñ borcu olsun. Qarılğaçlar duası, bu ümüt, istiqbal duasıdır. Noman Çelebicihan bilgi oğrunda küreşe edi ve öz antını yerine ketirdi. Onıñ işini endi bizler devam etmelimiz.